Nyob zoo niam txiv kwv tij phooj ywg neej tsa txhua leej txhua tus yom. Ntawm no yuav los tham txog kuv cov tshuaj zoo kab tom kab nqe kab plev los yog nws kho tau tus mob corona 15 leeg los lawm na. Leej twg muaj mob muaj kev nyuaj siab dab tsi hu kuv tau, kuv txaus siab pab dawb. Tsuas yog koj nyem share tsib zaug, nyem tiv tas subscribe kuv, ua dej siab dej ntsws rau kuv xwb, kuv pom koj taib comment, ok, kuv ua pab rau koj thaum koj tsev neeg kis tau kab mob corona los yog muaj mob kab mob hnyav thaum cas pes txwm txwm uas koj xav tau kev pab, hu rau kuv pom taib comment rau hauv qab. Kuv txaus siab yuav pab tus neeg uas pab kuv lawm, kuv yuav pab kawg nrov qab tsis pub koj tu siab li na yom. Txaus siab pab. Yog li ntawd, kuv ua los qhia thiab tham txog kuv cov tshuaj hais tias nws yog zoo li cas rau li cas. Yam ib, yog nws zoo txawm ntswg los yog mob ua npaws ua rau no. Yam ob, nws zoo rau tus neeg haus dej haus cawv qaug thav pab ntas, haus thiab noj zoo sai thiab zoo cawv heev, los yog tus qaug heev heev lawm, koj noj kiag li, los yog muab nws haus los yog muab nws ntxuav kiag li ib ce li paj mas li 10 nas this kiag xwb ces nws fwb kiag nws xeev kiag rov qab los zoo sai heev na yom. Zoo sai tiag tiag li, cov tshuaj no tsis yog tshuaj thav pab ntas, tshuaj tua tau cawv ces xam maj tua tau tus xwb corona tuag tau. Ces yog li ntawd yam peb, ces yog yam uas nim no tshuaj nws zoo kab tom kab plev los yog kab nqe, los yog koj lub cev ci ua xua los yog ci ua phiv ua npaws, los yog ci kab tha ham, los yog uas muaj toj taug dab tsi uas koj yeej pom ntsoov hais tias toj taug haib heev, koj yuav daws tsis tau, koj yuav tau siv tshuaj zoo tab sis cov tshuaj no mas nws, koj uas mob los siv tau, tsis mob los siv tau na, nws tsis phiv na. Tsis yog kuv tham no, nej mus muab tshuaj, nej cov nej paub paub los yuav coj los siv, nws kaj thuav rau nej kuv ua tsis lav na yom. Cov no nws zoo heev rau cov nqaij uas nim no to, uas cov laus hnub nyoog siab lawm, es yus cov nqaij ntawd na, nws tsis loj tsis hlav los yog zoo qeeb lawm na, yuav tau coj los siv coj los ntxuav thiab haus, rhaub ua kom yus cov nqaij ntawd hlav, xab xeeb zoo thiab zoo sai heev na yom. Mas yog li ntawd peb lub cev nws laus nws txawv lub cev hluas, mas yog li ntawd tham txog yam plaub, yam plaub no mas yog yam tshuaj uas nim no muaj zog heev. Nws kho thiab nws ua rau koj lub cev ntawd khov kho muaj zog tuaj, ua rau koj cov nqaij cov txha, ua cov leeg cov nqaij cov tawv ntawd khe heev tuaj, khe heev dua li pom koj tib. Tsis tas li ntawd thaum koj haus tag koj nquag heev, koj nyob tsis tau, koj xav nrhiav hauj lwm ua na. Nws haum rau cov neeg xws li nqaij dawb, nqaij liab, nqaij dub, nqaij daj. Peb ua neeg nyob yog li ntawd peb lub cev muaj ntau ntau yam nqaij, ntau ntau yam xim. Vim hais tias peb ua neeg nyob txhua txhua tus, thaum lub sij hawm koj yog tus neeg mus rau ntshav lawm koj yuav tau mus xaiv cov kom haum, tsis hais tias lwm tus li, lawv nqaij dawb nqaij dub los yog koj nqaij daj es coj rau sib haum tsis tau na, yuav tsum nqaij yuav tsum tib xim, ntshav yuav tsum tib number mas thiaj yuav siv tau. Ces yog li ntawd, peb ua neeg nyob, tus kab mob no nws yeej txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Neeg kuj tuag coob kawg nkaus, tab sis xob lais yog cov laus thiab cov hnub nyoog siab, cov uas nim no lub cev tsis muaj zog na. Peb Hmoob hais tias yog uas nim no yus lub cev ntawd nim no uas roj ntsha tsis zoo na, cov no tuag tod na. Tab sis xob lais peb lub teb chaws no cov uas nim no hnub nyoog tseem mos hnub nyoog tseem me cov no tsis tshua txaus ntshai, vim hais tias cov no nws cev nqaij cev tawv nws yog lub teb chaws nyuam qhuav dua ib phav thab nas, nws tseem noj khoom tham mas xaj ntau me ntsis, ces nws lub cev tseem khe heev zog. Tab sis los rau tam sim no kuj vam meej mus deb lawm thiab, ces cov khoom uas ua xab hab kas, khoom noj khoom haus khoom siv no na, lawv ua tuaj muaj ntau tsav ntau yam. Xwb yog koj mus ua div, ua zaub, los yog tu npua, tu qaib, cov no khoom phav tag nrho yom. Cov khoom phav no yog vim li cas ho phav? Vim hais tias peb no ntiaj teb neeg loj dav coob tuaj, yog tsis phav yuav tsis tha, ua npaum li ntawd yuav tsis tha rau neeg noj. Ces yog li ntawd lawv tua kab ywg kab, txawm tias txiv hmab txiv ntoo koj pom tab laj cov zoo nkauj zaub, cov zoo nkauj nqaij, cov tshiab zoo nkauj los nws muaj phaj nyaj tag nrho na. Tab sis vim tias peb lub cev no tseem tshiab tshiab, tseem mos mos los yog tseem hluas, muaj zog hav heev, muaj zog txaus txaus, peb lub cev tseem hlob tseem loj. Ces yog li ntawd peb noj cov ntov mus rau ces nws thiaj xam ua quav ua zis, peb lub cev thiaj muab nws tua tsuag, peb lub cev tseem hlo tseem hla yog. Tab sis yog hais tias koj lub cev nws hnub nyoog li 35, 40 laus ne, nws puas txawj loj, nws zoo yam lub txiv, zoo yam lub txiv uas nws siav siav lawm na. Lub txiv siav siav nej paub tias zoo li cas? Dhau qhov siav siav yog koj tsis noj ces poob ces lwj, lwj ces ua rov qab mus ua noob dej tshiab. Yog peb ua neeg nyob peb hnub nyoog 35 40 rau saud peb thwm qab lub txiv siav siav lawm na. Mas thaum no peb siav siav, peb muaj muaj zog, peb khe khe, peb lub tswv zoo, peb lub tswv khwv noj khwv haus txaus txaus rau me tub me nyuam na yog. Tab sis yog hais tias peb poob kiag ib theem mob ib teg ne, los yog muaj zoo ib lub txiv muab kab los plev los kab los noj kiag lawm ne zoo li cas? Lub txiv ntawd nws yuav qauj nws yuav lwj yuav puas sai. Yog li ntawd, koj thiab kuv peb tsis hais leej twg yog yuav hnub nyoog siab yuav tau has xam xub phaj. Tsis tas li ntawd, koj piv kiag rau hais tias koj niam koj txiv lawv ib tug neeg uas mob ploj ntsej muag mus lawm. Thaum lub sij hawm lawv mob lawv ua li cas? Lawv caiv dab tsi? Txhua txhua yam lawv caiv, ib leeg caiv lawm ib yam, ib leeg muaj ib tug mob, vim tias cov mob no tsis zoo ib yam. Tab sis los caij khoom noj tag nrho, yav tas los thaum ub thaum i cov laus lawv tsis noj cov khoom muaj phiv, muaj npws los yog muaj kas tua kab, kas leej lam kom nws loj sai, ub xa hab kas thas xab mais zoo tam sim no cov neeg nyob ntau pua pua tawm xyoo na yom. Tab sis vim li cas nim no peb cov neeg 50 60 70 xwb twb mus tag lawm? Zoo li peb pom cov pheb ej nees ej, los yog cov uas nim no niaj hnub no peb ntsia ntsoov pom xov xwm tawm hais tias nws tus no tus no tus no tau ncaim mus lawm tab sis tseem hluas hluas, vim li cas ho tuag tau? Vim hais tias nws lub cev ntawd na yeej khov, tab sis nws mus noj cov khoom vib thab nyas xaj na, cov khoom vib thab nyas xaj mas yog neeg ua thiab lawv pha na. Khoom thas mas xaj no mas yog mus de thiab nws loj nws tom tej yom, zoo li qaib laj npua laj, los yog uas peb tu peb na yom, peb twb paub tias peb tu peb no mas qaib npua no mas hnub nyoog siv sij hawm ntev heev mas tsis txawj loj, tab sis peb noj qab dua. Tsis tas li nqaij npua no ces roj ntau xwb tab sis peb yeej txaus siab noj, noj tsis muaj phiv tsis muaj npws na yom. Cov roj kauj kib los zoo noj kav ntev, zoo li npua pha cov roj kauj kib noj ntau hnub mus tsis zoo noj na, zoo li ntawd muab piv txwv kiag ntawd. Mas yog li ntawd, thaum peb lub cev ua nim no hnub nyoog laus hnub nyoog siab lawm peb lub cev cov roj ntsha nws yuav poob qis, nws yuav tsis muaj zog, nws yuav tsis khov, nws yuav zoo li daim av. Peb ua neeg nyob thaum peb laus peb zoo daim av na, zoo li daim av, cog tsob ntxhais ces yuav qaub, cog tsob hmab plua ces yuav plua, cog tsob hmab iab ces iab. Nws cog rau lub txiv qab zib ces yuav qab zib. Mas yog tias thaum peb lub cev laus lawm peb lub cev yuav hloov pauv zuj zus, peb cov roj ntsha nws tsis xab xum, peb cov nqaij tawv tsis loj ntxiv lawm, yuav ua rau peb lub cev ntawd nws xaum qhov peb laus, peb kuj siv zog nruab hnub hmo ntuj ua hauj lwm txhua yam tes thij lawm percent li qhov peb muaj peev xwm ua tau. Yus kev niam txiv los puas yam tsav yog tag nrho, koj siv koj cov roj ntsha, cov ntshav dawb ntshav liab ntshav uas koj niaj hnub lub cev niaj hnub phaj li tab sis koj kuj muaj niaj hnub muab siv thiab yom. Ces yog li ntawd, peb yuav tsum tau hloov tsis kho thiab pauv hais tias peb yuav tau los siv cov tshuaj kom zoo khun phaj kom 100%. Mas peb cov tshuaj no mas nws kho thiab tua tau xws li nim no paj xum tag nrho coj los tua tau xwab cawv xwab npias, rau tus xwab nab a lus, Pepsi, Mirinda los yog cov dej lawv ua kaw cua lawv rau xam npws xam kas npuj na, los yog khoom noj khwj heeb na, khwj heeb tab laj tag nrho, los yog cov khoom khwj heeb, nej twb paub tias khwj heeb yog dab tsi tab laj na yom, nej yuav coj los siv niaj hnub no peb txhua txhua tus tsis muaj ib tug tsis siv na. Cov no coj los siv ces nws muaj cov thaj puas kas npuj kas npws nyob rau hauv, ces cov no nws yeej tsis tua tau koj tam sim tab sis koj hnub nyoog siab, cov no tua qhaab ntau heev na. Ces cov no tua qhaab ntau ces koj lub cev yuav ua rau koj lub cev laus sai, yuav muaj mob sai. Thaum mob ces nws txawj txia mus mob ntau ntau yam. Tam sim no peb muaj cov doctor, cov neeg txheeb neeg ze nyob hauv nroog lawv saib xyuas cov neeg tuaj mob tuaj kuaj lawv tej tev niv kuaj tsis raws thiab tsis yog vim hais tias cov mob no kais phan mus ntau thiab mus txawv dhau lawm. Lawv kuaj tau hais tias yog li no tab sis ib chim ib tsam los yog lwm tus tuaj kuaj zoo li qab qaib khw tab sis thaum tawm phum tsis yog txawv lawm na. Ces xob laim peb cov neeg thiaj li mob. Xwm yog tus hais tias tsam yog muaj xwb mob mab leej, niam txiv pog yawg vov los nws cia li kais pes muaj lawm na. Ho cov uas nim no mob tuag tes tuag taw ib txwm niam txiv pog yawg tsis muaj los txawj muaj lawm. Ho cov uas nim no mob ntshav siab ntshav qab zib, npaum nim no uas nim no yus uas mob uas yus tej xib npaj xaj na, tej hlwb tej leeg na, ces ua rau yus tej xub moos cia li av xiaj cia li mob lauj, cia li mob siab mob ntsws mob tas lauj. Cia li txawj mob ntau ntau yam hauv yus cev, txawj mob hlauv nyuag quav lauj no. Ntau yam li no ces los caj ntawm qhov hais tias peb lub cev ntawd nws hloov pauv thaum peb laus. Nim no khoom vib thaj nyas xaj no nws thas xab maim thiab duaj heev. Yog li ntawd peb txhua txhua tus peb nyiam heev. Tab sis yog tias nej nam rau nej tias yog tias cov hluas tsis cas pes los siv tshuaj Hmoob ne, kav tsij mus siv tshuaj luam thas siab tshaj na. Vim tias cov tshuaj luam no na nws noj pas thaum tam sim zoo kiag ces koj lub cev ras hlo, rov qab los ces thaum ntawd koj lub cev pom koj tib zoo hlo na. Tab sis yog hais tias tus laus ne noj puas haum tsis haum na. Thaum lub sij hawm noj xuv ib xuv ob zoo li haum, xuv peb xuv plaub noj noj mus tsis ntxim, pauv mus noj yam tshuaj tod. Lawv tias cov tau zoo zoo mus noj, mus noj noj noj, thaum ntej zoo li ntxim, noj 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 mus tsis ntxim lawm. Lawv tias tshuaj npua li xav zoo yuav kiag kis kis na coj los txog noj tag nrho. Zoo li zaum ib zoo haum kiag, zaum ob haum kiag, zaum peb cas kws tsis haum lawm. Ua cas noj tsis haum lawm ne, zoo li tsis zoo. Noj cov tshuaj ntawd koj noj mus na, koj tus mob lawm nws yog mob tiv tua mob phab nyaj ciaj sia. Nws paub yam tshuaj ntawd, yam tshuaj tod, yam tshuaj pem, yam tshuaj nrad. Nws twb paub tias cov uas nim no tshuaj ntawd heev heev npaum li cas, nws khuam tab ntha nws twb tab tau cov ntawd tag lawm na. Dhau qhov ntawd mus koj mob koj loj, cov mob nws loj muaj zog rau hauv qub os, vim tias cov tshuaj ntawd mus nco quav tag na, ces nws twb swm nws twb paub ne. Ces thaum lub sij hawm koj ua nim no lub cev tus mob swm thiab paub cov tshuaj ntawd lawm zoo li cas, yuav ua rau koj lub cev qaug zog zuj zus, yuav mob loj zuj zus tuaj. Thaum mob loj zuj zus tuaj tau dab tsi? Tau kev nyuaj siab, tau kev ntxhov siab. Mas yog li ntawd thaum peb laus peb yuav tau hloov pauv los siv cov tshuaj Hmoob, tab sis yuav tsum yog cov zoo. Zoo li ib txhia siv tshuaj Hmoob los cia li tsis paub ntseeg li lawm thaum tag tsis. Ua neeg nyob leej twg yog tus mob tag tsis na? Vim hais tias thaum lub sij hawm mob na, nrhiav yam no coj los siv tsis ntxim, yam tod siv tsis ntxim, lawv hu yam pem yam nrad yam tod yam tib coj los siv, txhua yam tsis ntxim li. Yog li ntawd ua rau peb tag kev cia siab, ua ib siab tias kav liam lauj, cia lub cev tso pov tseg zoo li cas xij peem. Thaum peb tag kev cia siab peb tso peb lub cev pov tseg lawm, thaum ntawd peb lub cev cia li yuav mob yuav nkees zuj zus. Peb qaug zog peb lub cev lub siab ntsws tsis xuj lawm na, ces peb yuav tso ces tus mob ntawd yuav sawv tuaj. Zoo li mob mab leej pov los yog mob phem mob li ub li no, cov mob txaus txaus ntshai, ces cov mob koj lub cev oj koj lub siab tsis xuj ces tus mob nws maj mam qhab nyaim tab sis muab hais nws qhab nyaim tuaj ces yog mob tawg ib zoo rau cov laus lawm na, tawg ib tawg ob tawg peb, tawg plaub tawg tsib tawg rau, a caij muaj ib teg yuav tsis dim na. Ces yog li ntawd peb lub cev peb yuav tau hav xam thaum peb hnub nyoog peb yuav tsib plaub caug ntawd, hav xam tiag tiag. Vim hais tias nej yuav tsum xav tias khoom nab a lun, Pepsi los yog nim no uas nim no khoom uas lawv rau xam kav npuj na, mij fawm pom los yog khoom lawv ua xam lev hub tuaj es koj noj lawv muaj hnub nyoog hais tias 2021 txog 2023 mas tag sij hawm na. Lawv ua tau ntev npaum li ntawd vim li cas? Thaum koj muab tev kiag coj los hlab los coj los ua noj tseem tshiab tshiab tseem zoo, nws tsis muaj qhov dub tsis muaj qhov pab, lawv rau cov xam kas kom nws tsis puas thiab kom nws leej twg yuav los yeej tsis dhau ob lub xyoo lawv phaj li cov tshiab tuaj es koj noj cov ntawd tag na. Ces yog li ntawd koj noj ces zoo koj tam sim no mas, tab sis hais tias koj noj ntau na, nws yog tuam qhaab, cov xam kas npuj kas npws na, tuam qhaab, zoo li txiv hmab txiv ntoo li yam nkaus. Txiv hmab txiv ntoo uas nim no lawv ua los yog lawv de los na, cov tshiab tshiab loj loj zoo nkauj tsis muaj kab noj kab plev ib qho li na. Cov no ntau yog cov txaus ntshai tshaj plaws. Peb twb paub peb twb pom hais tias zoo li peb mus de nceb, yog tias zoo li nceb tsis muaj kab noj peb twb tsis kam noj na. Yuav tsum yog muaj kab noj peb thiaj kam noj. A caj tseem muaj qhov phiv tuag tau na. Yog li ntawd, cov txiv hmab txiv ntoo lawv de cov zoo nkauj tuaj, peb xaiv cov zoo nkauj thiab cov loj loj lawv lawv xwb, cov ntawd yog cov muaj xam ntau tshaj plaws na. Peb tsis paub, peb lub cev mas peb niaj hnub niaj hnub yuav khoom qab qab noj tab sis peb txoj sia luv dua, cov txom txom nyem uas noj phem phem noj tham mab xaj na, cov ntawd vim li cas ib txhia hais tias ntshe ntuj pab cov niag txom txom nyem thiaj tsis muaj mob, tab sis tsis yog. Cov txom nyem yuav tsis tau hoom qab, yuav tsis tau hoom tab laj, yuav tsis tau nqaij, yuav tsis tau txiv hmab txiv ntoo, cov loj loj hlaws zoo nkauj. Nej paub tias cov ntawd lawv muab dab tsi ua? Cov ntawd lawv muab tshuaj tua kab na, tua kab los yog tua ntsaum, los yog tua cov uas npws uas nws los ua rau lub txiv hmab txiv ntoo nws qawj yuav uas txawj tsis zoo nkauj tus na, nws muaj qhov los tiv thaiv cov ntawd. Lub txiv yuav nqus los mus nyob rau hauv nrog cov khoom lawv leej puas nrog thiab na. Yog li ntawd ces yuav ua rau lub txiv loj sai. Peb noj ces peb kuj loj sai. Thaum peb loj sai ces zoo li cas? Txiv hmab txiv ntoo loj sai lwj sai, khoom noj khoom nqaij li yam loj sai na, peb noj peb kuj loj sai laus sai kuj tuag sai na. Ces yog li ntawd cov neeg txom txom nyem siav thiaj ntev dua. Cov neeg muaj muaj nyiaj vim li cas? Tej tus ntsej muag liab ploog ho tshiab khiv ho ntxim muaj zog khawv kho, tab sis ua cas muaj muaj mob. Tsis tas li ntawd los muaj zog khawv kho ntsej muag liab ploog xwb ua cas nyuam qhuav mob me ntsis me ntsis mob ntawd nthav twb tuag lawm. Vim hais tias cov xaam tau qhaab ntawd na nws nyob ntau na, cov tau qhaab ntawd nyob ntau. Thaum ntau toj ntau ces nws tsis muaj chaw tawm na, vim tias koj tsis muaj cov tshuaj laij ne. Txawm tias koj noj tshuaj los tshuaj luam xwb na, tshuaj luam nws muaj xuaj xeem kab npub ib yam nkaus, vim tias lawv muaj ka nus 2021 txog 2023, 2024 na. Peb twb paub tias cov tshuaj ka nus tag ka nus noj tsis tau. Peb twb pom thiab twb paub tias cov tshuaj tag ka nus na noj ib txhia lag ntseg dig muag, a xej kab thau kab tab ham no, laib kev tiag tiag thiab tij li. Ces yog li ntawd, thaum lub sij hawm peb noj, puag thaum peb me los hlob peb laib ntau npaum li cas na. Ces yog tias thaum peb noj tau ntau ntau lawm, thaum peb lub cev laus zuj zus tsis muaj zog, peb lub zog peb muab siv nruab hnub hmo ntuj txhua txhua yam hauj lwm peb muab siv tag nrho. Peb cov kauv peb cov nqaij ua tawm hws los mus no nej muab coj mus zawv, yus yeej tsis lo av li na, tab sis coj zawv kua dub nciab yog dab tsi? Yus cov roj cov ntshav, cov roj cov ntshav nws ua hws tawm los mus, cov roj cov ntshav ntawd nws ua hws tawm los mus nws dub, tab sis thaum lub sij hawm tawm mas nws nrog dej ces peb pom dawb paug. Tab sis thaum koj coj mus zawv na, ces nws yog kauv dub nciab. Thaum peb cov kauv uas nyob ntawd peb cov nqaij peb txhuam kauv dub nciab na, cov ntawd ces yog peb cov ntshav hlawv los mus na, phau phaj ntawm cov phiau nas los mus na, ces yuav ua rau peb lub cev ntawd hlawv peb cov ntshav nruab hnub hmo ntuj, ces yuav ua rau peb lub cev ntawd nim no muaj toj taug muaj mob. Yog tias thaum muaj mob ntawd yuav kev li cas? Yuav tau los siv peb cov tshuaj Hmoob na. Cov tshuaj no yog cov tshuaj niam tshuaj txiv tshuaj pog tshuaj yawg uas zoo ob peb tiam los lawm. Cov no yuav tua tau cov xas npws xas phib uas koj noj, niaj hnub no koj noj. Txhua txhua tus noj du lug na, tsis hais tias koj xwb, kuv los noj. Xwb yog cov xas uas muaj zog tshaj plaws peb niaj hnub noj qhaj tsis tau, peb nua ntsev kua txob. Cov no phib, peb paub tias phib loj tshaj plaws, nws yuav tua tau cov phib uas nim no lawv ua vib thab nyam xaj tuaj. Tab sis cov no mas rau qab xwb na, tiag tiag nws tua tsis laib li, kom yus noj tau kom zoo noj zoo nqos xwb. Cov phib uas lawv ua duab vib thab nyam xaj tuaj mus no tseem muaj zog tshaj kaum npaug, tab sis nws tsis tau koj thaum koj tam sim, nws yuav maj mam nyob tau qhaab koj lub hws nrog thiab quav zis los nws laij tsis tau tawm no yom, vim hais tias cov xas ntawd nws yog cov xas uas nim no muaj a nyuj kas na, ces nyob koj lub cev muaj a nyuj kas ib yam nkaus na. Ces yog peb lub cev yog vib thab nyam xaj, peb los khoob khuab tias vib thab nyam xaj yog dab tsi? Vib thab nyam xaj yog ib tug neeg 120 xyoo, tuag kiag puas nyob 2021 txog 2022, 2023 tsis muaj hlo, peb hnub xwb na. Yog li ntawd peb muab piv txog hais tias peb tej khoom noj khoom haus tom liaj tom teb ne zoo li cas? Zoo li dib taub los yog nplej txhuv mov, lauj kaub nqaij ntses, lwg nqaij peb ua siav siav, peb noj tsis tag, tsis dhau 5 xuab moos hais ib hnub xwb, qaub tsis zoo noj na. Peb lub cev nws yog tham mas xaj nws zoo yam ntawd. Yog tias thaum lub cev laus lawm, nws tsis nyob ntev, nws muaj mob ces yuav tsis thu ntev thiab tsis tas li ntawd los thaum ib tug ib pas nqaus tsis tuaj ces thaum ntawd ces nws yuav tsis nyob ntev, tsis dhau peb hnub li, plaub hnub ces tsis zoo au li. Yog, ces yog ntawd peb pom thiab xam tau tias qhov no qhov tseem ceeb qhov tseem tiag tiag. Yog li ntawd leej twg nim no ho muaj mob muaj nkeeg, txhob ua siab deb, Peb cov tshuaj no nws kho tau txhua yam mob. Yog koj lub cev tsis haum, thaum cas pes tiag tiag tsis haum, kuj tseem muaj lwm yam. Peb cov tshuaj niam tshuaj txiv tshuaj pog tshuaj yawg no peb muaj txog 30 tawm yam na yom, tab sis yog cov tshuaj zoo xwb. Yog li ntawd peb niam peb txiv nyob hauv vaj hauv tsev, neeg qab zej hauv zos niaj hnub ham, tus mob phem mob zoo, tus mus khoj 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 mus tag nyiaj ntau ntau, vaj xu thaib rov qab los siv cov tshuaj Hmoob xwb. Zoo dua cov tshuaj Hmoob, tus laj qhav kuj tseem pheej yig thiab. Mob pob zeb nyob hauv raum hauv zais zis, noj haus zoo haus tawg los tawm los na. Ces yog li ntawd peb lam loo 100 percent rau nej hais tias yog tus kab mob corona xwb tej zaum kuj yuav tsis tau ntshai npaum li cas. Tab sis yog koj tsis has xam tiag tiag, lawv tuaj kuaj hais tias tus no tus no tus no kuaj tiv dej, yog tias piv txwv tias koj ne, koj twb tsis tiv na, lawv kuaj lawv lub kheej lawv dag tias tiv xwb na, koj laib mus nrog cov niag mob nyob. Vim li cas? Mob coob li coob na, ces mus txog.